Happy birthday, Pops Nathan. Huwag lang ulit. Ay, Pope! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Hello? Happy Lahat na birthday! ba kuha na magkagat ko? Wala. Oy! Lahat nakuha na? Namimigay ka na? O sige na, bigay ka na isa-isa. Tawagin mo pangalan, tapos iabot mo. Sabi mo, dali na, Tita Paul. Nathan! Ewan tayo si...